Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין כ ה, אינמיטן סעיף ח', הא דשרי לישראל. First דארף מען have to welcome back ר' בנציון. און אסאך מאל זאגט כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן עולם הבא, די חלק פון כל יום sometimes פארשטייט מען נישט. אבער איינער קומט נאך א גאנצע trip און אויסגעמוטשעט און ער קומט צום בית מדרש לערנען, איז פארשטייט זיך אז איינער איז straight בעזרת השם יתברך לעולם הבא. So וואס האט מען נעכטען געלערנט? נעכטען האט מען געלערנט בעצם אז די ערשטע חלק פון די סעיף איז נישט אזוי וויכטיג צו קענען שפעטער, אבער וואס אבער נאר בקיצור נמרץ וואס איז געשטאנען? נעכטען איז געשטאנען אזוי, די סי די סימן איז אריבערגעגאנגען אלע מיני וועג זאכן וואס א גוי טוט פאר א איד, ס'האט זיך אנגעהויבן לעצטענס מיט די דאורייתא'ס, נאכדעם האט מען גערעדט פון אז ער טוט עס פאר זיך, נאכדעם האט מען גערעדט ער טוט עס פאר דיך, פאר די איד, און די דין ביי יעדע זאך איז געשטאנען וואס די דין איז, אז יעדע זאך איז אביסל אנדערש, די דין איז אייביג אז א זאך וואס איז לאכילה און ער טוט עס פאר דיך פארשטייט זיך איז ערגער, אפילו מוצאי שבת דעמאלטס אסור, פאר זיך איז נאר אין שבת, דאס איז געווען אביסל די, דאס איז געווען די ביי די דאורייתא'ס, נאכדעם איז געשטאנען סעיף ח' איז געשטאנען א דרבנן, וואס דאן אז ס'איז נישט די גוי, א גוי ווי יעדע זאך וואס א גוי טוט איז א דרבנן. אבער וואס האט ער געטון? וואס פאר א מלאכה האט ער געטון? שטייט דא אויב ער טוט א מלאכה דרבנן איז עס נאך שוואכער, איז מותר אפילו בו ביום. דאס איז געשטאנען דא, דערנאך איז געשטאנען, דאס הייסט אפילו אויף שבת איז עס מותר אויב ער האט עס געטון פאר זיך, פארוואס? ווייל ס'איז נאר א איסור תחום, איסור תחום איז אביסל גרינגער, אויב ער האט עס געטון פאר די איד, דעמאלטס איז עס לעסן טאר מען נישט. און ביינאכט איז כדי שיעשה, נאכדעם געהאט א מחלוקת, מ'האט צוגעענדיגט מיט א מחלוקת אזוי, וואס איז זיין, מוצאי שבת דארף זיין בכדי שיעשה, אויב מ'טוט עס פאר די איד אפילו אדער רבנן, וואס מיינט בכדי שיעשה? ווילאנג ס'נעמט צו טון מוצאי שבת די מלאכה. Right? So די שאלה איז אויב איך קען רעכענען די נאכט, גאר אסאך פון די מלאכות טוט א מענטש נישט ביינאכט, right? קיינער גייט נישט צו די פעלד אינדערויסן פון די שטאט שניידן פירות, ס'איז טונקל, ס'איז שרעקעדיג, ס'איז. שרעקעדיג! אז קיינער גייט נישט דארט, so וואס איז די דין? איז די דין, מ'האט געהאט א מחלוקת, איז למעשה האט מען געפסק'ט אז מ'קען יא זיך פארלאזן אפילו אויף ביינאכט, און ער האט מסביר געווען אז ס'דא שיטות האלטן ס'איז מותר, okay, דאס איז, I'm sorry פאר די לאנגע הקדמה, והא דשרי, איז געשטאנען אזוי, יעצט די מענטש איז געשטאנען אז אפילו ער ברענגט עס פאר דיך, מטלטל זיין מעגסטו, מעגסט עס אייביג רוקן, און די סברא איז געווען פארוואס קענסטו עס רוקן? ווייל חוץ לתחום מיינט אז פאר דיך איז עס חוץ לתחום, אבער פאר די מענטש וואס איז געוואוינט אין די פלאץ איז עס יא אין זיין תחום, ממילא ער קען עס נאך רוקן, ממילא הייסט די חפץ נישט מוקצה, ווייל דו קענסט נישט אבער יענער קען יא, איז מוקצה איז עס נישט. שוין. והא דשרי לישראל לטלטל אפילו כשהביאנו יהודי לעצמו, דאס האט מתיר געווען פאר א איד צו ברענגען פאר זיך דווקא בתוך ארבע אמות, אויב בתוך העיר אם היא מוקפת חומה, דווקא ארבע אמות, בעצם מען גייט רעדן פון דעם בעזרת השם יתברך, מסתמא חנוכה צייט בערך, דארט פאנגט מען עירוב'ן אסאך, איז דארט שטייט די דין איז אזוי אז אויב איינער ברענגט פון חוץ לתחום צו יעצט איז אינדערויסן פון די תחום איז די דין איז קענסט עס יעצט פון יעצט ווייטער נאר רוקן אין פיר אמות ווי ס'איז אנגעקומען יעצט, אויב בתוך העיר קענסט עס ארומרוקן אין די שטאט אם היא מוקפת חומה, אויב די שטאט האט א חומה ארום און ארום, וואס די חומה ארום און ארום גייט יעצט מט זיין האט מען געבויט נאך מען האט זיך באזעצט אין דעם, אין אנדערע ווערטער ס'איז געמאכט געווארן פאר די שטאט צו ארומצונעמען דעם שטאט צו וואוינען אין די שטאט אין דעם. והיא שתהא מוקפת לדירה שישבה לבסוף הוקפה, מען האט זיך באזעצט דארט און נאך האט מען געמאכט די די מויער ארום און ארום. סתם עיירות מוקפת לדירה, סתם א שטאט. הייסט מוקפת לדירה טאקע צו וואוינען אין אנדערע ווערטער אז ס'איז גוט, סתם מבצרים אינה לדירה ואין לקמן ת ד. לאמיר זעהן, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן, which one is it? סעיף קטן מ ג. בתוך ארבע אמות, אויב יעצט אז דו ביסט אנגעקומען דא צום צו צום שטאט, נישט אין די שטאט, ס'איז ארויסגעקומען חוץ פון די אלפיים אמה, דכל דבר שיצא חוץ לתחום, אסור לטלטל חוץ לארבע אמות, אף שמותר באכילה במקומן, אפילו מעגסט עס עסן, אם לא בעיר שמוקפת מחיצה נחשב כל העיר כארבע אמות. ס'הייסט דו טארסט נישט ארויסנעמען פון די ארבע אמות. נאר אויב ס'איז מוקפת חומה איז דא א חומה ארום און ארום, הייסט די גאנצע שטאט אזוי ווי ארבע אמות. ס'הייסט ס'הייסט אזוי ווי איין פלאץ. מוקפת חומה, והוא הדין שנסכן בצורת הפתח. צורת הפתח מיינט. וואס אונז מאכן א עירוב, אונזער עירוב הייסט א צורת הפתח, יא, מ'מאכט א beam א beam מיט א שטריק. והוא הדין שנתכוון צורת הפתח דחשיב נמי כל איכא ארבע אמות, כל שכן בית וחצר דנחשב כל ההיקף כארבע אמות, א מענטש האט א הויז מיט א חצר, איז דאס הייסט זיין ארבע אמות, והוא שתהא מוקפת, איז געשטאנען אזוי אז ס'דארף זיין מוקפת חומה, וואס דאס מאכט עס איין זאך, דאם אינה מוקפת לדירה, אויב מ'האט נישט געמאכט פאר א דירה צו וואוינען דארט או שהניח אינו יהודי בשדה, ער האט עס אריינגעלייגט אין א פעלד וואו אויך איז נישט דא בכלל קיין גדר ארום ארום, אין החפץ רק ארבע אמות, ואם טלטל באותו אותו אחד אמה או שתיים, שוב אין רשאי לאחר לטלטלו רק עד שתשלים ארבע אמות. אויב איינער רוקט עס צוויי פיס, צוויי אמות, קען שוין די אנדערע אויך נאר רוקן צוויי, און ס'פאנגט זיך שוין פון נאכאמאל. אין לקמן תא, היינו דשם כתוב לרבי כל ההיפך. אבל התת כתוב לישב דלא סתר הדדי. כ'האב עס גראדע נאכגעקוקט די סתירה. ס'איז אריכות, כ'מיין ס'איז נישט אזוי וויכטיג פאר דא, בעצם דאס איז נישט די שפיץ נקודה פון דעם סימן. און בעצם we're gonna get to תא, הלכות עירובין, וואס הייסט מוקפת חומה, וואס הייסט א מבצרים. לאמיר גיין ווייטער יעצט, יא? ט'. אם הוא ספק, אם הביא מחוץ לתחום. וואס זיין ס'איז דא א ספק? די גוי קומט און ער ברענגט דיך א גאנצע טאץ פון mangoes, פרישע געשמאקע, ס'שמעקט געשמאק, mangoes, okay? איז די דין איז אז אסור איז עס אסור צו עסן אויב ער ברענגט דיך עס אין שבת. אזוי שוין געזאגט, איך בין אמאל איינגעשטאנען ביי איינעם אין ספסופה, האט ער מיך געברענגט זיין mangoes וואס ער האט געהאט דארט, אבער נישט אין שבת, געווען סתם אזוי. גראדע איך האב נישט געוואוסט, איך מיין ס'איז נאר געווען רבנות פון ספסופה, so I don't know who this רבנות ספסופה איז, איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון, געדענק נישט וואס איך האב געטון, איך מיין איך האב עס נישט געגעסן. ער ברענגט, ס'האט געשמעקט ווי פרישע mangoes, juicy good ones. יא, יעצט וואס איז אויב איינער, זיין באלבאס ברענגט אים, אדער נישט באלבאס, סתם איינער ברענגט אים, א גוי ברענגט אים אין שבת עסן, יא, און ס'קען זיין לעצטענדיג גיי א bungalow colony, like we said, ס'דא אסאך bungalow colonies וואס גייען ארום און ארום, איז דא ווי ווי ווייט איז תחום, זייער זייער ווייניג, נישט אזוי סאך ווי מענטשן מיינען, די גוי גייט און ער קויפט זיך איך ווייס נישט ווי, אדער ער גייט צו עפעס א פעלד א farm אויפן זייט, און ער ברענגט דיך, און וואס איז די דין? דו דארפסט חושש זיין אז ס'קומט חוץ לתחום אדער נישט? סתם אזוי, אם הוא ספק אם הביא מחוץ לתחום, אסור! ווייל ס'איז א ספק א איסור. איי, ס'איז א ספק דרבנן דארף מען גוזר זיין לקולא. גייט מען דאכט זיך מסביר זיין די סברא איז, גייט משנה ברורה מסביר זיין ס'איז א דבר שיש לו מתירין. ווייל מ'האט שבת איז מותר, האט מען מער מחמיר געווען אפילו ס'איז נאר א ספק. ודווקא באינו יהודי שאינו שרוי עמו בעיר. דווקא א גוי וואס ער וואוינט נישט דא אין שטאט, let's say ער וואוינט נישט אין דיין קעמפ, ער וואוינט נישט אין דיין שטאט, אבל אם אינו יהודי השרוי עמו בעיר, ופירות מצויים בעיר, ער וואוינט אין שטאט, ער האט א bungalow אין דעם bungalow colony, און ס'איז אויך גראדע, האט א שטיקל פעלד לעבן דעם, פארשטייט זיך, ווייל נישט נישט נוגע, איז אין לחוש מספק, ואפילו אם יש לאינו יהודי שני בתים אחד אחד מהם בתוך התחום, טוען להקל ומותר לאכול אפילו למי שהביא בשבילו. דאס הייסט, וואס איז זיין אויב ס'איז דא, ער האט צוויי הייזער, ער האט א הויז אין שטאט דא, און ער האט א הויז אין די נעקסטע שטאט, אדער אינדערויסן פון שטאט whatever. דארף איך חושש זיין אז געברענגט פון זיין אנדערע פלאץ? די תירוץ איז ניין, ער וואוינט דא, מעג קען איך שוין אננעמען אז ער האט עס געברענגט פון דא. אז דא א סברה פון כאן נמצא כאן היה. אז וואס? אז דא א ס'איז דא א דין פון כאן נמצא כאן היה, ס'הייסט.